Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 68. Nivîskar Îmam El Buxarî, tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb. Babu meshil erdî bil yedî. Ev beşa hel derheqê we de ku mû destê xwe ser erdê vo bîne, ser axê vo bîne, axê bi destê xwe welî rast bike. Hedîsa 904. عن أسيد بن أبي أسيد عن أمه قالت قلت لأبي قتادة ما لك لا تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يحدث عنه الناس؟ فقال أبو قتادة سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. أسيد كره أبي أسيد هاته نقل کرن اوی جی جدیا خوا نقل کریا دیاوی کوی هودی گوتیا مش قتاده کره مالک را گوت مجی پرسی لا تحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كما يحدث الناس كما يحدث عنه الناس. گمش قتاده پرسی مگجه را گوت چرا حدیثاش پیغمبر خود نقل ناکی و حشو انسان دجی نقل دکن او بیجه پیغمبر خود هو گوت یا او بیجه هو گوت یا هر کس حدیث نقل دکش اش پیغمبر خوده چرا ت وناکی تجی صحابی پیغمبر خوده ای؟ فقال ابو قتاده ابو قتاده هولی گفت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مش پیغمبر خود صح کر هولید گوتو من كذب علی فل يسهل لجنبه مضجعا من النار. کسی جدوه me ور بشتغله کسی جدوه me ورا بکه تشتا من نگوتی بیجه پیغمبر خود گوتیا هولی گوتیا فلیسهل لجنبه مضجعا من النار بلاش شخورا جهکل جنت جهنم دا هولی حاضر بکه جهک خوا جهنم دا هولی حاضر بکه. یعنی چا مثلا ام بیجی زلامک خوا درک را درش بکه سر آخه چولکه سر آخه خوا درش بکه مثلا همو ولی خوا درج ناکه یه اول به دست خوا آخر راست بکه و زل ملکو قرش مشکوب در رخ که و شرج یا کچاب در رخ که دقانا جهی خوش ببه خواست ترا درج بکه بلو جه خوا الجهنم ده هول حاضر بکه. وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم يقول ذلك ويمسح الارض بيده. پیغمبر خدا وقت هولید گوتا دست خوا ارض راست دکر یعنی واحد گوتا بلا هولی شخورا جه خوال جهنم دا راحت بکه جه کش خورا جهنم دا حاضر بکه دقانا او بچل جهنم دا وجه دا خوا دریش بکه بمین الوجه دا گل تشتک تهلوکه تشتا پیغمبر خدا نگوتی و بیشه پیغمبر خدا هولی گوتیا مخابن. یعنی انسان جواکه دا هولی هنه بیجا قرآن هو گوتیا و پیغمبر هو گوتیا و جاهلی حال حال اول نزانه و اف حدیث مثلا امجي موضوع ويدرمه يعني ور پیغمبر خدا نگوتین بجا مو بجا پیغمبر خدا هولی گوته اف حدیث هولی جهنم مخابن مو نقل بکه اف گل گل تشتک تهلوکه حاجی بجا چه کسش دوه ما ور بشتغله من تشتا من نگوتی بجا پیغمبر گوتیا فلیسهل لجنبه بلاش تنشتا خورا حاضر بکه راحت بکه مضجعا جهه من النار آگره جهنمه. بجا پیغمبر خود وقت هولید گوتا جعل يقول ذلك ويمسح الارض بيده وقت هولی گوتا دست خوا ارض هولی راست که بلا هولیش خورا جه که جهنمه دا راست بکه یعنی خواش جه خورا جه ویه جهنمه حاضره بلا خواش ویده را حاضر بکه معناه اوه. باب الخثف اف بشه هل در حق شرجی آویتن دا بریک آویتن دا کوچک آویتن دا مثلا هانی مو بریکی که کوچکی که بخه نافتلیا خدا هولی یکی ورکه demek ام ولی مثلا قوم هن قوم پیغمبر جی ولی بین یعنی سوچی که و اف بی ولی کوچک بریک تابتان هفوده demek دور پیغمبر دو جی هن هولید کرا ولی بریک کوچک. Ew şojiyên biçûk têxistan destê xwe de û hovalê xwe werdikiran, insana werdikiran. Ev bêj hel derheqê wê de ka çi gunehek mezin e. An Abdullah ibn Mughaffal el Munziri el Munzir el el Muzeni An Abdullah ibn Mughaffal el Muzeni ji Abdullahê kurê Mughaffalê Muzenî hatiye neqilkirin radiyallahu anhu Xwedê jê razî be qale dibêje Neha Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme anil xethfî Pêxember men'a me kir avêtina berika ji avêtina kuçika. We qale, hûrî got, Innehu la yeqtulu sayde we la yunkil aduwe. Nekir kuştina nêçîrekê tê, yanî hûn pî biçî nêçîrê, hûn pî nêçîra xwe bikî, kêr wê jî nayê û ne kêr kuştina Neyarekê tê li herbê jî kêr hewe nayê û li nêçîrê de jî kêr hewe nayê, tiştik bê feyde ye. Yanî hûrî mû şujiyo berko kuçiko bêxe nav tiliya xwe de hûrî li hovalê xwe wer bike. Ve innehu yefqe'ul eyne ve yeksiru sinne. Kêr çi tê? Kêr em jî li çavê yekê bikeve, çavê wî kûr bike. Em jî li dinanê yekê bikeve, dinanê wî bişkêne. Kêr tiştê hûrî tê? Yanî ti feyda wê nîne ne li herbê û ne sulhê do feyda wê nîne, ne kêr nêçîrkê tê û ne kêr em bijî kuştina dijminekê tê. Ne nexwe vê nekine, hûnî berko şocan hevdu wer nekine. Belê. Babu la tesubbu rîha. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku mû dijûna neke bayê, ba, firtûnê. Mesela deşta Ereba de ba û firtûne radibî qûm ji cihê wê radike li tavêta çavê insana û li çavê heywanên wa devên wa vêca insana lanet li bayê taniya hina lanet li bayê taniya. Mesela ew firtûne welî zêde bo bêje lanet vê bayê darê me dan erdê û em bêjî tiştê me tekil hev kirin filan ha bêje la tesubû rîhe dijwîna nekin bayê firtûnê bayê. Hedîsa 906ê An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, Exezetin nase rîhu fî terîqi Mekkete ve Umeru hacun. Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje rêya Mekkehê de vêca însan çûna hecê Îmamê Umer jî li nik wa bî, Îmamê Umer jî ser serê wa bî li nik wa bî, rêya Mekkehê de diçan hecê. Feşteddet, feşteddet yanî ba, bayê, ba barî û zêde barî, dijwar barî ba. Feqale Umeru limen hewlehu. Îmamê Umer şiyên ji dûra xwe pirsî, Me rîhu, hûn zanî ev ba çi ye? Felem yerci'u bi şey'in, cewab neda. Ti kesê cewaba Îmamê Umer neda, Festehthethtu rahiletî feedrektuhu. Wextê me pirsa wî seh kir, min deva xwe da lezê, da bezê, min da lezê, ez çûm kamê. Min dengê wî seh kir, lê belê ez piçke jî dûr bîm, min piçke da lezê, min deva xwe lez sewq kir, ez çûm bikîmê, ez çûm kamê. Fequltu belegenî enneke seelte anir-rîhî. Min seh kir, te pirsa boyê kir, te got ka bo çi ye? Ve înnî semi'tu Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûrî digota, Er-rîhu min rewhillah, Baş barandina Xwedê ye, ba bi bibarandina Xwedê dibare, yanî memûrê Xwedê ye û emrê wî hereket dike ba. Fe te'tî bir-rehmetî ve te'tî bil-ezabî, Rehmeta Xwedê jî tîne ji ma re, yanî ku baran e û ezabê Xwedê jî tîne ji ma re. Bi sebebê rehmetê, bi sebebê barîna baranê ku rehmet e û bi sebebê ezabê jî, yanî cana yanî dişkêne û diqulibîne, tekil hev dike, yanî bi sebebê ezab jî hin qewm bi hoyê çûne ezabê. Zemanê me de jî Emerîqa li derê hûrî cana bad bare, tsunamî bare, em bijî yanî hemî tiştê tekil hebû dike. Dara diqulibîne, xaniya xirab dike û bana ew ê dibe radike dibe. Belê, fela tesubbuha nexwe dijwîna nekin bayê, derheqê bayê de tişta nebaş nebêjin, weselullahe xeyreha we'ûzû mîn şerrîha. Çi bikine? Xîr û xweşî û. Feyda bayê ji Xwedê bixwazin, bijîn ya Rebî tu vê bayê derheqê me de bikî sebeba xweşiyê, bikî sebeba rehmetê û baranê, bereketê, we'ûzû min şerrîha, şerrê wê jî hefza xwe bikim bi Xwedê, yanî xwe biparêz ji şerrê wê bi Xwedê, bijî ya Rebî tu me ji ezab û tehlûka vê bayê biparêzî. Babu qewli raculi mutirna bi new'i keza we keza. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku yek bêje dewlet serê vê vê stêra he baran ji me re hat. Mesela wî zemanê welî bî wî me ew stêra he xweya stêr stêrîk xweya ev ê baranê bê. Filan stêrîk xweya baran nayê. Yanî ba ewê stêrkê baran ji me re anî. Vê nebêjin. Yanî zemanê me tiştê hûrî nîn lê bi zemanê me çi heye? Bêje tabîetê, doxa, xwezayê, ev baran ev baran xwezaye ye, ji xwe de tê. Em bêjî yan jî filan sebebê, filan sebeb hûrî çêbî lewma baran ji me re hat. Yanî Xwedê ji bîr dikin. Wî zemanê yanî senemê wa, şirîkê wa ji Xwedê re çêtiran stêr bîn, em zî heyv bîn, roj bîn, neyse. Li zemanê me de tiştê bije tabîet, bije ew xwe holî çêbiye, bije xwezaye ye, bije tabîetê çêkiriye, mixabin. Yanî em tenê ew tirtirên profesoran, tirtirên mesela di xwe de bijin em bînim adamîn, ew jî wa tiştê welî dibêjine. Heta înkara Xwedê dikin, mixabin. Nebê pêxemberê Xwedê dibêje, Belê. Mutirna bi new'î keza we keza. Nebêjin em filan filan stêrê xudan baran bî, baran ji me re hat. Hedîsa 970. An Zeyd ibn Xalid el-Cuhenî radiyallahu anhu ennehu qal, Ji Zeydê kurê Xalidê Cuhenî hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, Qale qale Dibêje, Salla lena Rasûlullahî sallallahu aleyh ve selleme selata subhî bil Hudeybiyetî. Pêxemberê Xwedê li pêşiya me mêja sipê kir. Pêşiya me bî îmamê me mêja sipê pêşiya me kir û li Hudeybiyê, Hudeybiye navê cihekê ye, û mêja sibhê li pêşiya me kir. Ela etherî semaîn kanet minel leyletî. Piştî baranekê ku şêv barî bî. Şêv baran barî bî, vêca sibhê piştî wê baranê Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve sellem pêşiya me mêja sipê kir. Felemma ensarafe n-nebiyyu sallallahu aleyh ve selleme eqbele alen-nasi. Wextê mêja xwe xilas kir, berê xwe da insana. Sunnet e piştî mêjê mû pişt mû berê xwe bide insana, berê xwe bide cemaetê. Îmam berê xwe bide cemaetê sunnet e. Pêxemberê Xwedê ji welî çêkir, çi riwet kir? Diqano mesela pirsa ko kî hatiye, kî nehatiye, yê nehatî pirsa halê we bike, ne ku hemalî mêja xwe bikin û her kes bilav bibe biçe. Na, Pêxemberê Xwedê heta dipirsiya ka hewe çi xewn dîtine, welî sohbet dikirin. Pêxemberê Xwedê rêya rast nîşa we dikir. Mesela hev delîlîke we ye. Berê xwe da cemaetê ensana, feqale hel tedrûne maza qale rebbukum, hûn dizanî Rebbê hewe çi dibêje? Rebbil alemîn çi dibêje? Qalû Allahu we rasûluhu a'lemu, got wela em nizanî, Xwedê û Rasûlê wî bihêtir çêtir zane. Qale asbaha min îbadî mu'minûn bî we kafirûn, yanî hin hin îbadên me, hin ebdên me bi îman îman bi me anî kirin sibeh, hina hinin jî kafir kirin sibeh. Weke kafirî kirin sibeh. Yanî sibeh ser hin insana de hat ew mu'min, ser hina de hat ew kafir. Fe em kî ne yê mu'min bîn kirîn sibeh, yê kafir kirîn sibeh kî ne? Fe emma men qale mutirna bi fadlîllahî we rehmetihî fezalike mu'minun bî. Kesê bêje em dewlet serê fadl û kerem û îhsana Rebbil alemîn xudan baran bî, baran me hat. Dewlet serê fadl û kerem û fadl û kerema Rehmeta Rebbil Alemîn baran me hat, fezalike mu'min. Kesê hûlî bêje ew mu'min e, ewî îman pe aniye. Kafirun bil kewkeb. Ewî înkara stêrê kiriye. Çawa înkara kiriye? Yanî înkara tesîra stêrê kiriye li ser va tiştê hûlî. Berê got me heço me gotî stêrê bixweya gota ev ê filan stêrê ji me re baran rê kir. Filan stêrêkê. Îman me aniye. Înkara stêrkê kiriye, înkara uluhiyeta xwedatiya stêrkê kiriye. Wa emma men qale bi new'î keza we keza, kesê bêje dewlet serê filan stêrikê, filan stêrikê baran me hat, fezalike kafirun bî, ewî înkara min kiriye, mu'minun bil kewkebî, ewî îman bi wê stêrkê aniye. Zemanê me de jî, yanî bêje tabîatê, xwezayiyê ev tişt aniye wicûdê. Ev tişt hûrî çêkiriye û kofir ew înkara Xwedê dike, îmanê bi tabîatê tîne ya jî bi sebeba, sebeb hûrî çêbî, hûrî çêbî, sebeb dewlet serê sebeba haşa Xwedê ji bîr bike ew înkara Xwedê kiri û îman bi sebeba anî, bi xwezayê bi tabîatê anî. Babu ma yequlu rreculu îza raa geymen. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku wextê yekê ewrik dîtiye, welê ewrik li ezmana peyda bî, ewr ewr dîtiye, çi bêje? Hedîsa 980. An Aîşete radiyallahu enha qalet, Ji cama Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê raz bê dibêje, Kane nebiyyu sallallahu aleyhi we selleme îza raa mexîleten dexele we xerece we eqbele we edbere we texeyyere wechuhu. Wextê Pêxemberê Xwedê ewrik bidîta li ezmana, ewrik welî bilave bidîta, dexele Tehto molva we xerece di çoş derva we eqbele we edbere berê xwe hûrî hûrî vegerand hûrî vegeranî keta telaşekê keta xelecanekê heyecanekê we texeyere weçuhu me'dê wî diqulibî yanî ew heyecan û ew endîşe ew telaş li rûyê wî re dixweya wextê ewr didîta ezmana li ewr bila vedîta ewrê reş û tarî tiştê welî dîta feîza metaret semau surriye wextê bêje baran tehta keyfa wî tehtayî tehtayê rehet dibî fe'erreftuhu aîşetu fe'errefethu aîşetu zalike bêje diya me Aîşe dibêje min Me jê re got, min got, Ya Resûlê Xwedê, çira tu hûlî? Feqale Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, We em we ma edrî leallehu kema qale Allahu azze we celle, Ma ez çi zanim, belkî ew ewr ji wa ewrên ku Rebbil Alemîn derheqê derheqê wê de hûlî gotîbe. Belkî ji ewrê ji ewrê ezabî be. Ma ez çi zanim? Pêxemberê Xwedê ji Xwedê tirs bî. Yanî ji gunehê xwe yanî xwe gunehkar didîta, mesela gota belkî Xwedê ezabê ser me de rêke, belkî gunehê me, xetayê me hebe, ji Xwedê tirsa. Nêrê pêxemberê Xwedê pêxember bî û hewqa taetê Xwedê dikir heta pey lingê wî diwerimiya û bi timî rêya Xwedê de bî, cîhad bî, mucadele bî, Quran bî, tehecud bî, taet bî, rojî bîn Welî jî xêrxwazî bî, alîkariya insana bî, welî jî ji Xwedê ditirsa. Na gota me, yanî temam, ez xilas. Qet we nagota, Ez nizanim, we ma edrî, vê car derheqê wê baranê jî gota, we ma edrî, leallehu kema qale Allahu azze we cel, belkî ev ewr ji wê ewrê be ku Xwedê li derheqê wê de hûlî gotî, felemma ra'ewhu aridan musteqbile ewdiyetihim, wextê qewmê Qewmekê, qewmekê berê yê ezab ser we dihatî, wextê ba ewrêk dîtin, musteqbîle ewdiyetihim, ser niwala we de tê, ser gundê we de tê, keyfa we hatê. Got baranê bê hal ew e, ezab ser we de rijand. Ew eza, ew ewr bî sebebê ezab û helaka we, Sûreyê Ehqaf, ayeta 24 ê. Belkî ev ji wê ewrê be. Ez nizanim ji Xwedê titirsî pêxemberê Xwedê. Hedîsa 909ê. An Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhu qal, Qal en-Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme, Ji Abdullahê kurê Mes'ud hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, bêje pêxemberê Xwedê hûlî got, Et-tiyaratu şirkun ve ma minna velakinnallahe yuzhibuhu bit-tevekkul. Tiyara şirk e. Tiyara çi ye? Yanî mû tiştno bibîne, mû bîje ev ê bi sebebê nexweşîkê. Mesela em bîjî qira reş bibîne, bîje wela îro roja min filaket e. Mesela gunda cana nav cahila de, însanê cahila tiştê welê hene. Em bîjî mar bibîne, bîje îro yê hûlî bê serê min. Kêrvûşkê bibîne, bîje yê hûlî çêbe. Belê, yanî tiştê hû mesela teyrkok, çûkok on mesela bi tişta yanî şîrove bike bi nexweşiyê. Tiyare ev e. Tiyare şirk e. Yanî ti tişt ew teyrka Xwedê ye, ew mar heywana Xwedê ye, ew kêrvûşêk heywana Xwedê ye. Em bijî kitika reş, kitika spî. Marê reş, marê gewr. Kêrvûşka hûlî, kêrvûşka hûlî. Teyr qir an mesa qijak an bilbil. Yanî tiştê hûlî mûje ev bi sebebê felaketê û nexweşiyê an sebebê xweşiyê ev nebaş e. Ev tiyare şirk e. Yanî mû hingê tesîrê dide bi wa. Mûje ev evê felaketê ser me de bîne. Mû nabêje felaket û nimet û xêr û xweşî û nexweşî hemî li destê Xwedê de ye. Mû yanî îrtibata xweş nexweşiyê bikib hin tişt va wema mînna. Ew neşmen e. Ev eleqa me û tiyerê, tiyere ew çi me heşko me gotî, mû hin nexweşiya girê digirê bidik hin tişta va. Mû ji ev tişti bi sebebê nexweşiyê. Welakinnallahe yuzhibuhu bitewekkul. Xwedê vêş insana dibe bi tewekkulê. Mirov insanê mutewekkil, mutewekkul, bije yanî tewekkula min ser Xwedê ye, tişta Xwedê bivêyê bibe, ma şae kan we ma lem yeşe lem yekun, tişta Xwedê bivêyê bibe, tişta Xwedê nevê nabe. An min qir dîtiye, an min qijak dîtiye, an min marê marê hûlî dîtiye ya hûlî dîtiye, min kitik dîtiye, tiştê welî nîne. Yanî ev tewekkula xwe berde ser Xwedê, pişta xwe bi Xwedê ve girê bide, tişt hemî li destê wî de ye, ev hîviya xweşî, em hîviya xweşiyê ji wî dikê. Hûrî bîje ev xilas dibe tiyarê. Belê. Hedîsa 910ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qale, Semi'tu semi'tu n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Et-tiyaratu we xeyruha el-fe'lu. Tiyarê nekin. Fe'lê bikin. Fal, fal. Yanî ne ku ew falê mûcib falê veke. Na. Yanî tişta şîrove bikin tişta xweş. Ha, em bijî navê yekê ber sehl hat, sehl. Navê yekê sehl yanî Suheyl, sehl. Yanî navê ereba wî li hebî wî ji îşe me asan e. Îşe me îro rehet e çimku eve sehl hat. Yan jî mesela Suheyl, mesela Hudeybiyê de Suheyl hat bî, Suheyl muşrik bî yê muqawelekê bikira neqeba muşrik û mumina de yê vêca Pêxemberê Xwedê got îşe me hêsan bî, asan bî çimku sehl numayendê muşrika sehl e, navê wî sehl e. Ew hedîsê di sê roj ji beriya nuh û di sê dersa ji beriya nuh me xwendî Pêxemberê Xwedê navê yekê Naciye bî, Naciye navê zelamkê Naciye bî, got bila ew devê me sewq bike, bila ew devê me biajo, bigihîne hedefa û bibe cihê wa, yanî çimku navê wî Naciye ye, no ew ê ku xilas dibe. Demekî dewlet serê wî me hûvî heye ti tehlûke neyên serê devên me. Belê hûlî. Em bijî novê yekê bere novê jinikê bereket be em bijî lan ve bereket hat. Bereket hat îşê me temam e. Bereketê bikeve xwarina me, îşê me, karê me. Yanî mû tişta şîrove bikî bi tişta xweş, ne bi ya nexweş. Ya nexweş ew tiyere ye, ya xweş ew fe'l e, fe'la xîrê. Ne ku ew fala em bijî ka fala fincanê, falê ka here cem qeleçiya, here cem enzo mela bila fiştera falê veke. Na, ew ew kêr nayê. Belê. Babu fadli men lem yeteteyyer. Nexêr me me hê hedîsa xwe xilas nekiriye. We mel fe'lu vêca gotin pêxemberê Xwedê, sahabiya ji pêxemberê Xwedê pirsî gotin fe'l çi ye, fal fe'l çi ye? Qale kelîmetun salîhetun yesme'uha ehedukum. Ştexaliya xweş e yek ji hewe re bîje. Em bijî mesela em ji mala xwe derketî. Em ê biçî ser îşê xwe. Em rasta cîranê xwe hatî. Silam me silam dayê û me keyf keyfxweşî li me da. Yanî rûyê welî beşaş. Ha ew roja ma rast dibe, ew îş û karê ma bi sebebê rastçûyîna îş û karê ma. Wextê mesela em bijîn mo rasta cîranekê xwe hat an însanekê hat rûyê wî tehl, ji te alîkê nexweş got ma morala ma pê xirab bî, a mala ma pê xirab bî, îşê ma wê roje belkî rast nebe, rast neçe. Belê. Yanî silam ke am ştexaliya xweş dinya ma ronahî dike. Û îşê ma rast dibe. Yanî morala ma tîne cih, motîvasyona ma zêde dike û enerjiya ma zêdê dike, dike tirkî dibêjin pozîtîf enerjî, enerjiya pozîtîf, enerjiya musbet dide ma, ew însanê welî keyfxweş û rûbeşaş û rûgeş, ştexaliya xweş, ew bin sebebê qencê, dibe sebebê xêrê, kelîmetun fe'l çi ye? Kelîmetun salîhetun yesme'uha ehedukum, ştexaliya xweş e, yek ji hewe seh bike. Ev bi fe'la xêrê, rêya xêrê, deriyê xêrê li ber me vedike. Babu fadlî men lem yeteteyyer, ev bêşe hel derheqê wê de ye ku însanek teteyurê neke. Yanî bêje min filan teyrik dît an filan heywan dît, Îşe min rast naçe. Îro dinya me tarî ye. Tiştê hûrî bêje enê xweş vê vede. Derheqê vê de fazla va însanê hûrî de. Gava dijî derbas be ev mesele he. Hedîsa 911 Hedîsa 911 An Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhu an Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal Ji Abdullahê kurê Mes'ud hatiye neqilkirin Ew jî ji Pêxemberê Xwedê neqil dike ku Pêxember hû gotiye, Sallallahu aleyhi ve sellem, Uridat aleyye l-umemu bil-mewsimi eyyam el-hecci fe'acebenî kethretu ummetî. Uridat aleyye l-umemu bil-mewsimi eyyam el-hecci, Hecci, wextê hecê, wextê roj ez çûyim hecê rojkê bijî Pêxemberê Xwedê, ummetên de Xwedê şanî min dan. Ummetên de hemî Xwedê anî pîşçevê min va. Şanî min di alema manewiyatê, alema xeybê de, fe'e'cebenî kethretu ummetî. Yanî min êrî ummeta min ji hemiya qelebalixtir, ji hemiya pirtir keyfa min ji vê re hatê. Min got, ummeta min pir e maşallah, bereket e. Qed mele'u sehle wel cebel. Min êrî niwal û çiya hemî tijî kirî. Welê tijî niwal û çiya hemî ummeta Muhammed. Xwedê bereketa xwe bêxitê. Qalû, Ya Muhammed, eradîte, vêca ji min re melyaketa ji min re got, Ya Muhammed, ti qayîl û razî bî, ev qo me, ev qo Xwedê ummet kirine nesîbê te, însan kirine tabi'ên te, ti pê razî yî? Qale, Ne'am, ey Rabbî. Got vêca min got, Belê, ez pê razî me ya Rabbî. Qale, Fe inne me'a haulâi seb'îne elfen. Digel va 70,000 dijî hene yedxulûnel cennete bixeyrî hîsab yê bê ser û bê hîsab biçin cinnetê, çoyîn cinnetê. Digel va 70,000 însan dijî hene bê hesab yê biçin cinnetê. 70,000 mana pirê pir belkî ne tam deqîq 70,000 bin. Ev heftê, hefsed ev tiştê hûrî kînayet kînayet ji kesretê, ji gelikbînê. Ha, ne ku belkî heft, ne 700,000, belkî çend milyon însan yê bê ser û bê hesab biçin cennetê ji ummeta te. Kî nin ew? Wehum ellezîne la yesterqûne we la yektewûne we la yeteteyerûne we ala rabbihim yetewekkelûn. Ew însanê welê ku naçin cem hina dibêjin kol me bixwîne, kol me bixwîne. Yanî we xwen yanî duakirin û ji terefê însanê salih ve baş e lê nebêje mo bêje here kol min bixwîne. Yanî la yesterqûne ruqye ruqye yanî lêxwendin. Yanî tedawîkirina bi xwendinê. Wela yektewûne wûcûda xwe bedena xwe dax nadine dax nadin. Yanî ew tedawiya netîca wê meşkûk netîca wê bi şubhe yanî Yanî milyona îhtimalkê ji milyona îhtimalkê inciq feydê bide. Wûcûda xwe dan wextê tedawî wûcûda xwe dan nadine wela yeteteyerûne î'tibarê teyriko çûyko nake bije filan teyrik xwe ya îşe me yê hûlî be. Filan teyrik filan heywan xwe ya îşe me yê hûlî çi. Me kiti dît hûlî, me mar dît hûlî, me qir dît hûlî, me qijak dît hûlî yanî teteyûrê nakine. Ve ala rabbihim yetewekkelûn. Çi dikine? Tewekkula xwe berdin ser Rabbil Alemîn. Tewekkula xwe bi Xwedê ve girê didin, qelbê xwe bi Xwedê ve girê didin, bêjin tesîra va nîne, yanî ya Rabbî ew bi xwe mesela nexwe em çi bikê? Ço çêkê wextê em bijî nexweşê nexweşîkê ya me hebe em nebî bijî ka bila lê bixwîne. Ew yanî tamam caiz e lê belê ne tiştî baş e. Yanî dua. Însanê salih baş e. Ew bi xwe dua bike baş e. Ne ku mesela mû mededê û yardimê arîkayê ji nefesa însana bixwaze. Mû bi xwe dua ji xwe re bike. Mû bi xwe dua ji xwe re bike. An jî mesela mû nexwestî yek ji me re dua bike ev baş e. Yan jî mû kiryarên welî qenc bike heta xelk ji me re dua bikin ev baş e. Ev baş e. Yan jî yanî kewê, kew yanî kewandin, yanî dadan, dadan û şewitandina birîna tişta ev vê nekine. Wela yeteteyerûne bila teteyûr ew ê ku teteyûrê nekin ew evên hûlî bêhesab û bê bê bêser û bêhesab yê biçin cinetê. We ala rabbihim yetewekkelûn ewa tam tewekula xwe berde berdaye ser Rebbil alemîn. Qelbê xwe bi Xwedê ve girêdane tesîrê ji Xwedê dixwazin. Ji neş dikezde. Qale Ukkaşetu, Ukkaşe vêca dibêje sehabiyê Pêxemberê Xwedê, Fed'ullahe en yec'ale, vêca Pêxemberê vêca wextê Pêxemberê Xwedê hûnî got, Ukkaşe navê sehabîkê bî li huzûra Pêxember de bî, got ya Resûlê Xwedê, dua bike ez jî şiwa bim. Fed'ullahe en yec'alenî minhum, bila Xwedê min jî bike şiwa. Qale Allahumma ec'alhu minhum, got ya Rebî tu Ukkaşe jî bikî şiwa. Feqale raculun axeru, vêca yek dijî vêca xwe vethûlê goya Resûlê Xwedê, Ud'ullahe yec'alenî minhum, tu jî dua ji Xwedê bixwaze ez jî ji wa bim. Qale sebeqeke biha Ukaşetu, Ukaşe pêşî ji te stand, pêşî wî xwest min ji wî re dua kir ez nika ji te re bikim. Yanî yanî ewî pêşî ji te xwest, yanî ewî te ewil gotibe min ji te re dua kiriya, ewî got min ji wê re dua kir. Belê. Bila li vê de bisekine. Dersa me li vir xilas. Heta dersek di bimînin xêr û xweşiyê de.